yettrusun, yettzad irennu, tarwiḥt ɛzizen tessnen. Ay aḥbib, amek ad k-ttuɣ, mi teǧǧiḍ ttruɣ, leɛmer-iw yedda yid-k, lehlak fell-ak yettrusu, yettzad irennu, tarwiḥt ɛzizen tsellek, tarwiḥt ɛzizen tsellek. Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i Iqbayliyen. Akkagi, ẓriɣ belli ahat aṭas n wid i yebɣan ad ɣ-tebɛen akka ciṭuḥ, n wid i yebɣan ad ḥeḍren yid-neɣ, n wid i yebɣan ad ɣ-d-smeḥsen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nettmenni-yawen akk ayen yelhan, nettmenni-yawen akk ayen vraiment, c'est-à-dire, ur d-nettas ara d taẓayt ɣef tuyat-nwen, ur d-nettas ara. Nettmenni-yawen ḥaca, amek i qqaren akkenni, taɛkumt ad tifsus, voilà. Ad tifsus, aḥuddu aḥunnu fell-asen, akk ugad iqeddcen, ugad ittazzalen, ugad akk ibɣan ayen ilhan i tmurt taqbaylit, aḥuddu aḥunnu fell-asen, i warrac n tmurt taqbaylit, ama d At Buɣni, acḥal ayagi, ṣḥab arrac n Buɣni, aql-i yid-sen dagi, aṭas, aṭas n warrac n Buɣni, akked, meḥsub d lǧiran-iw, zedɣeɣ yid-sen, ttɣimaɣ yid-sen, ttabaɛeɣ mliḥ, mliḥ ayen iḍerrun di Buɣni. Ass-agi, même la directrice de l'hôpital n Buɣni, nessawel-as bac texdem-d un interview, nḥerṣ-itt, nnas ilaq ad d-tiniḍ d acu ce qui se passe. Attan teffeɣ-d ass-agi, tehder-d, la directrice-agi tehder-d, xaṭer quand même, le silence des directeurs des hôpitaux ur yemɛin ara, ay atmaten. Nekkini ad weṣṣiɣ ama d directeur Uẓeffun, ama d directeur Iɛeẓẓugen, ama d directeur n Micli, neɣ Larebɛa, neɣ di Bgayet akk anda yella l'hôpital, ama Beqbu, ama akk les directeurs, ilaq ad d-hedren, ad d-xedmen les lives, ad d-inin d acu d twagga i ixuṣṣen, d acu d le problème armi i mmuten imdanen. Xaṭer azekka taluft ad d-tuɣal ar ɣur-wen, ar iqerray-nwen, ilaq ad tdifundim iman-nwen, ama s lexṣaṣ yellan, ama d ddewla i wen-izekkren, ama avirus-agi ur wen-d-nnin ara belli ad yili. Ilaq kunwi les directeurs azekka ad tettuḥasbem. Les directeurs des hôpitaux, awen-qqareɣ, kra n wanda teḍra lmuta, ama di la clinique Lǧemɛa n Sariǧ, ama, imaginez-vous quand même, d-nehder tura ɣef la commune de Mikla, c'est parmi les plus grandes communes de la Kabylie. C'est parmi les plus grandes communes de la Kabylie. Xaṭer uqbel ad tili Ṣṣwamaɛ, neɣ uqbel ad ilint akk ciṭuḥ les communes-nni yellan akk meḥsub les environs de Mikla, c'était la plus grande commune de la Kabylie, ur tesɛi ara l'hôpital. Tesɛa une seule clinique, tesɛa Lǧemɛa n Sariǧ, zzawiyat, tesɛa un grand hôpital i yebna yiwen, c'est un ex-wali, ur ttadreɣ ara isem-is axaṭer ur yebɣi ara, yebɣa neɣ yebna une grande mosquée à la place d'un hôpital, yerna amkan anda akken i yebna, en face d'un CEM, en face, aṭas n warrac i yeɣran i CEM Si Ɛebdellah, juste à côté-ines ay atmaten d lǧameɛ i yettwabnan dinna, akal-nni amerbuḥ, akal-nni ameɛzuz, anda i ilaq ad yili l'hôpital, parce que ɛlay cwiya umkan-nni, sɛeddam-d akk les CMC, Si Ɛebdellah Lǧemɛa n Sariǧ, amkan-nni ɛlay cwiya, ad trespiriḍ, ad tettwaliḍ Meqleɛ s wadda, ad tettwaliḍ Lqahra, ad tettwaliḍ Abizar, ad tettwaliḍ Timizar, ad tettwaliḍ Tamḍa, ad tettwaliḍ Imzizwa, ad tettwaliḍ Lgendul, ad tettwaliḍ alamma d Jbel ahat, tzemreḍ ad tt-id-twaliḍ syenna, d amkan ɛlayen, winna normalement yettwaxdem d l'hôpital, mačči d lǧameɛ. Mais le monsieur yesɛa iṣurdiyen, c'est un ex-wali, yuker aṣurdi n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, ixdem lǧameɛ, ad s-nini ad ig Rebbi d lkuruna ara k-yawin, d ayagi ara k-d-iniɣ nekkin. Nekk ẓriɣ isem-is, ẓriɣ kullec, tarix-nsen ssneɣ-t. Je connais à peu près anwa i t-ixedmen. Ẓriɣ akk, meḥsub ur ttaddreɣ ara xir. Mais ḥaca ddeɛwessu n teqbaylit ara yawi wagi ixedmen akka lǧameɛ-nni deg umkan n sbiṭar. Aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun i tmurt taqbaylit. Aṭas i ilaq lmux n lɛebd ad yettubeddel. Nniɣ-awen-id acḥal iberdan di taddart mi ara nnejmaɛen, d acu ttxemmimen akk di taddart, le projet ad hedren, aql-aɣ nejmeɛ ciṭuḥ iṣurdiyen ay atmaten, amin a Rebbi lɛalamin, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥunu fell-awen, ad ig Rebbi amkan-nwen i lǧennet, ad nebnu, d acu ara tebnum? Acu? Aw kan d acu? Acu ara tebnum? Ad nebnu lǧameɛ, ad tesɛam lǧameɛ, dayen. Illa uqdim-nni deg wayeg tettẓallam, ad ig Rebbi d tafellaqt. Awah, ilaq lǧameɛ, ha-t-an a sidi, 10 snin après, bnan lǧameɛ s umelyar. Umbeɛd sina, awah, ilaq ad nernu lǧameɛ nniḍen, parce que taddart, quartier-nni yellan rrif-s nḥan. Amek akarti n Ḥmed Aberkan yesɛa lǧameɛ, akarti n Bumcic Aberkan ur yesɛi ara lǧameɛ? Ilaq ad yesɛu lǧameɛ. Ih, après, Allah, ilaq ad nɛawnet amcic aberkan ad yesɛu lǧameɛ. Dɣa xedmet lǧameɛ. Après ad d-ikker ukarti n Ugawa. Ah, wa, nekk ad ttruḥuɣ alamma d dinna, qrib 800 mètres, ad ẓalleɣ dinna. Ah, wa, ilaq ula d nekkini, akarti n Ugawa, diɣ ad kmaṣin, Allahu akbar, ssalamu ɛlikum, lḥemdullah Rebbi lɛalamin, ilaq-aɣ lǧameɛ, dɣa ad bnun lǧameɛ. Uɣal imir kul akarti, kul aviraj s lǧameɛ, am les brigades. Ah, kul aviraj la brigade, am les commissariats, kul aviraj s lkumisarya. Annect-agi iṣurdiyen akk yettuṣerfen, ara bnun les palais de justice s imelyaren bac ad ttawin lɣaci ar lḥebs. Un palais de justice, normalement, mačči lḥebs umi yettwaxdam. Un palais de justice yettwaxdam ara i lḥebs, yettwaxdam ad yettrigli les problèmes, ad yettqeɛɛid lɣaci, nekkni, les palais de justice, les divorces, lḥebs, lmut, leqtil, ẓriɣ, trafic, iṣurdiyen, business, le palais de justice yuɣal la bourse, la bourse di tmurt taqbaylit. D la bourse tlawin, la bourse tlawin, d la bourse iṣurdiyen. Awi-d, ax-tt-in, err-itt-id, awi-tt-id. Allô, tu prends l'affaire? Allô, tu prends la femme ou l'affaire? Allô, tu prends l'affaire ou la femme? Allô, tu prends l'affaire ou la femme? Allô, tu prends la femme ou l'affaire? Allô, tu prends la femme ou l'affaire? Allô, tu prends l'affaire ou la femme? Iruḥ tura wet-as ad tekker. Ha-t-an palais de justice i d-neggra, ay atmaten, ara tettwalim d imelyaren i yettuṣerfen di les commissariats, di les brigades gendarmerie, bnan les brigades, ay atmaten. Ayen ur tettamneḍ ara, tella la commune de Tizi Rached, bnan la brigade di Tbuqart, iǧadarmiyen. Ẓriɣ leḥyuḍ-is, ma s leccar ur tetthudduḍ ara. Ihi, acu l'affaire-nni, acu ssiɛqa-nni, din Muḥemmed, din Ṛebbi Muḥemmed, a sidi, din tsudi, din premier étage iṭṭerḍiq, a sidi, Land Rover-nni, kada wa kada, imelyaren, les Kalach, les Siminov, iwqeɛ-itt akk, a s-tiniḍ d tabuqart, d tabuqart. D lɣaci tranquille, ur yelli takerḍa, ur yelli, mais c'est incroyable. C'est incroyable, c'est incroyable. Anda nessaweḍ? Ailleurs, kif kif, hein. Je parle pas kan de Tizi Ouzou, hein, di Bgayet, hein. Ruḥ un peu partout, hein. Les casernes, inaten, mais c'est pas, anda akka bɣa termawin? Anda akka, anda akka, anda akka tleḥḥum, anda akka tleḥḥum, a ddewla tamesbaṭlit, ah, bezzaf. Han ass-agi, i wass-agi, tura amek? Ah, ur ken-nufi ara, même pas. On vous a pas trouvé. Nettaf-iken kan mi ara ɣ-temmenottim, mi ara d-truḥem s les matraques, d ayen i ken-nettaf. Mi ara ɣ-teddzem, neɣ mi ara ɣ-tawim ar lḥebs. I wass-agi, ulac-iken. Ad d-iruḥ ukamyun n l'oxygène, zeɛma ad s-d-txedmem abrid. Umbeɛd, txedmeḍ-as-d abrid. D kečč i t-id-yewwin. C'est grâce à toi i t-id-tewwiḍ. Xdem-as-d abrid neɣ ur s-d-txeddem ara abrid, yessen-it. D achauffeur expérimenté, acḥal ayagi d-yettawi l'oxygène. Ah, ur teẓriḍ ara même pas. Armi d tura i teẓriḍ. Aya, au diable. Au diable, lukan ma leɛmer tufiḍ ma as-d-tbarriḍ abrid. Tixert akk tmesxiren akk, ẓram ay atmaten, anda tafem apulis, aǧadarmi, yecɣel les moments-agi, qaqret jeddi-s. Ini-as, aya, niyek, on n'a pas besoin de toi, on n'a pas besoin de vous, on n'a pas besoin de la tenue policière algérienne, on n'a pas besoin de la tenue de gendarmerie française, parce que la gendarmerie bleu, blanc, rouge, yesɛan Land Rover-nsen. On n'a pas besoin de la gendarmerie française en Algérie. Aya, ruḥet ɛeddin Rebkum. C'est grave, hein? Ay wass-agi tura, a lecyax n lǧameɛ, anda akka tellam, anda llan iṣurdiyen akk i tewwim i tudrin, d imelyaren i tewwim, hein? Depuis 62 ar ass-agi, ad terfhem akk, ad tuɣem akk icaṭuyen, hein? Ah, a ccix lǧameɛ-nni n Lqahra, tuɣeḍ akal, ah, d milliards i tuɣeḍ akal, ad tebniḍ bâtiment, ad d-inin Rebbi, tura d Covid, ad ig Rebbi kečč i d amezwaru ad temmteḍ di Lqahra. Ad ig Rebbi, a ccix, ad kečč i d amezwaru ad temmteḍ di Lqahra. Amin a Rebbi lɛalamin. A ccix, Covid amezwaru di Lqahra, d keččini. Ah, ay amakar, ay axeddaɛ, ay afuḥan. Mačči ala keččini, aṭas, aṭas n ccix lǧameɛ i yukren, i ixedɛen. Ah, amin a Rebbi lɛalamin, 20000. Akken ad d-inin Rebbi-nwen, am wid i s-yettaken, am win i ken-yettkellixen, kif kif-iken, remarque, yiwet zerriɛa. Voilà, Didier qui yeqqar, nous avons déjà envoyé des centaines de concentrateurs. Voilà, ad twalim daɣen takit, le porte-parole n winat, n Tebboune, as-yeqqar, wacu akk d acu ixuṣṣen akk? Ulac akk acu ixuṣṣen akk. Kulci yella. Aṭeḥḥan afuḥan. Acu kan ad d-inin Rebbi, nnuba-k ad k-id-tas. Ad k-id-tas akken i d-tusa nnuba n yimdukal-ik, ah, n wid iɛeddan akken i uqbel-ik, ara k-id-tas nnuba-k. A yiwen ccmata. Lɣaci ad ttmettaten, ah, lɣaci ruḥen deg-sent. Kunwi daɣen takuyt ad d-inin Ṛebb, ad d-inin Ṛebb. Ur ttaǧǧat ara iman-nwen alamma yekfa-yak nnefs. Tḥusseḍ iman-ik, par exemple, tu ne sens rien, ad txedmeḍ akka, ad tecṭaḥ lparfum. Ẓran kan ad d-tawiḍ leḥbeq, ad d-tawiḍ nneɛneɛ, ad d-tawiḍ, tesɛam akk deg uxxam lḥaǧa yettraḥen, les égouts, iẓẓan. Ruḥ, ḍreg, ma tesraḥeḍ iẓẓan, ur tehlikeḍ ara. Ih, ruḥ a sidi, ḍreg a sidi, tḥusseḍ iman-ik ça va pas. Xaṭer yettruḥu, amek i s-qqaren, rriḥa-agi, truḥ akk, ruḥ akk kullec, sarxen. Ara, thelkeḍ lcovid. Ruḥ ɣiwel, ruḥ ɣiwel, ẓer ṭṭbib. Ɣiwel. Ruḥ a sidi, ur tesɛiḍ ara lparfum deg uxxam, ur tesɛiḍ ara déodorant. Akka, ruḥ sriḥ, tesɛam wid ineqqcen akkagi, twalaḍ abɛaḍ ineqqec, ruḥ sriḥ ma tesraḥeḍ tidi-ines, dɣa dayen. Neɣ ma ulac akk, ruḥ ḍreg, rwi iẓẓan-nni, ma ttraḥen, c'est bon, ur tehlikeḍ ara lcovid. Neɣ ma ulac, tḥusseḍ iman-ik ça va pas, ɣiwel, parce que d'après la directrice-agi n Buɣni, tenna-yak meḥsub mačči d la faute n l'oxygène-nni. La faute n wid iɛeṭṭlen, mi yekcem lehlak i daxel-nsen, i d-ruḥen. Essayez, essayez quand même, faut faire vite. Daɣen takit nettmenni-as i Mhenna Uzayed ccfa. Mhenna Uzayed d win nḥemmel aṭas. Donc ad teslim akk ɣef la famille-ines, i ssneɣ mliḥ, bien sûr. Mhenna d aḥbib aqdim, d aḥbib aqdim n Iɛeẓẓugen. Seg Mbir akken i ciṭuḥ. Iḥemmel ad iwet lɛud, Mhenna iḥemmel lɛud. Akka, ad teslim akk fell-asen, ad teslim, ad ig Rebbi, ad ig Rebbi kan ad yeḥlu, puisque tura atan Iɛeẓẓugen, atan jemɛen-d la cagnotte Iɛeẓẓugen, ilaq ad tparticipim ay atmaten. Sen-iniɣ i warrac n At Baɛḍa, ḥuddu ḥunnu fell-awen, leqdic i txeddmem, ma dagi di Fransa, ma dinna ɣur-wen. Ad sen-iniɣ i warrac Iɛeẓẓugen akk anda ma llan daɣen, kif kif. Ad s-inin akk i warrac Lqahra, ad xedmen, akka xeddmen akk wiyaḍ. Ad s-inin i warrac Lgendul, Imzizwu, Lhemri, Imalusen, Iɛemrac, ad kksen akk ddɣel-nni gar-asen, ad kksen akk Leɛzib Uḥmil, At Mḥend, ad kksen akk ddɣel-nni gar-asen ula d nutni, ad nnejmaɛen, ad jemɛen iṣurdiyen, ad xedmen ttawil, ad xedmen une clinique, une grande clinique, atan wakal yugar di Lhemri, yesɛan akal, ad wen-d-fken akal, ad txedmem clinique, ad txedmem lḥaǧa, azekka ma yella wacu yeḍran, ma teḥwaǧem lḥaǧa, mačči arma tettazzaleḍ ar Iɛeẓẓugen, neɣ tettazzaleḍ ar Ssuq Lḥedd, neɣ tettazzaleḍ ar At Wagnun, xaṭer iḍewwer ubrid par rapport à ma truḥeḍ kan ar Lhemri, neɣ truḥeḍ kan ar Imalusen, sɛan akal, sɛan akk dinna ddehsat annect-ilatent, ad wen-d-fken anda ad txedmem sbiṭar, neɣ huddet ddin Ṛebbi, lǧameɛ-nni Lqahra, xedmet-tt d lḥaǧa, voilà, d ayagi ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-ihdu Ṛebbi ay Iqbayliyen, la bavette, xedmet la bavette, les distances gar-awen, ur ttemtucit ara la main, ssiridet ma tkecmem s axxam, ciṭuḥ d sin a tlawin akk, heggimt ibidunen n waman ar tewwurt i warraw-nkent, axaṭer nutni mhemmlin akk, ur ten-id-tuqiɛ lmeɛna les jeunes-agi, s-nniɣ i les jeunes, ttḥadaret imawlan-nwen, axaṭer mi ara d-truḥeḍ berra, tewwiḍ-d lehlak-nni, ad tenɣeḍ yemma-k, ad tenɣeḍ baba-k. D'ailleurs, aṭas qui ont perdu akka yemma-tsen, baba-tsen, ad ttferriǧen, parce que netta ur t-iṭṭif ara lehlak-nni, mi yewwi-t-id i berra, i yemma-s, i baba-s, ad iṣebber akk Ṛebbi imawlan n wid yemmuten. Ur nefriḥ ara s lmut, ur nefriḥ ara s lehlak-agi. Ad sen-iniɣ ay inselmen-agi, bla Ṛebbi ar d ad txellṣem, d la faute-nwen akk ayen i d-iḍerrun i tmurt taqbaylit, d kunwi akk i d aproblème, aql-aken-id terwim akk tamurt taqbaylit. Ad sen-iniɣ ay inselmen-agi iqbayliyen, tixxert i lislam, ruḥet ad tɛicem, walit wid i ken-yifen, xeẓret Iṛumyen, xeẓret les Allemands, xeẓret les Américains, aɛrab ulac d acu i k-d-yewwi, aɛrab yečča-yak udem-ik, yečča-yak ul-ik, yečča-yak laṣel-ik, yečča-yak yemma-k, yečča-yak baba-k, yečča-yak lekwaɣeḍ-ik, yečča-yak isem-ik, yečča-yak tameslayt-ik. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.